Not yn ar ddechrau'r rhaglen, buon ni'n sgwrsio gyda Bethan Evans Phillips o Ben Parc Aberteifi. Hi oedd y mam wedd newidiad heddi, ond cyn i ni weld y Bethan newydd, hew atgoffa ni, siwr oedd hi'n edrych pan ddath hi mewn ato ni? Wel, fel ni'n gwybod, pan ddath Bethan mewn, oedd hi'n gwisgo'r ffrog maxi, oedd wedi cael tipyn o wer yn ystod y misoedd diwetha, oherwydd y llawdriniaeth ar y Blin. Felly'r bwriad heddi oedd cael ei mas o'r ffrog maxi, ac felly ychwanegu trwser i'r wardrop o'r diwedd. A mae rhaid fi weid, oedd dewis o troseri mynd i weithio'n gret, oherwydd mae ni'n symud mewn i'r Hydref a'r Gaeaf, a mae hwnna'n golygu bod dewis ar y stryd fawr, a bod nhw ddim rhy dyn ar y goes hefyd, oedd hwnna'n holl bwysig. Reit, a dyma ni, Bethan, wedi cael ei gwedd newid, ti'n edrych yn hyfryd. Wyt! Bethan, ti'n hapus? Ti'n hapus iawn. Ti'n cael pnawn bach neis? Fi wedi mwynhau. Diolch yn fawr iawn, ie. Dwi'n meddwl bod yn rhoi bach o hyder i fi i trial mynd nôl i siopa a chwilio am bethau bach addas ar gyfer mynd nôl i'r gwaith. A trwsus nawr ti'n yn lle'r maxi, ynddo fe? Dwi'n meddwl, ie. Mae'r amser wedi dod, amser o'r flwyddyn nawr i fynd i edrych i weld beth sy'n newydd yn y siop. A'r penglin newydd yn iawn ar gyfer y trwsus fyd, ynddo? Ie, ydy. Reit, hew, disgrifio beth sy'n da Bethan ymlaen fan hyn? Wel, y bwriad oedd, wrth gwrs, oedd trel ychwanegu trwsus. A gan bod ni ddim wedi cwrdd a Bethan o flaen llaw, a gwybod bod y llawdriniaeth wedi bod, ond ni ddim yn gwybod beth i ddisgwyl i weud y gwir. Mae popeth wedi gweithio'n gret, oherwydd nid i'n mynd am y flowsen style kimono, mae'n llac iawn, teimlad hyfryd yn y blaen ac yn y cefn. Mae'r lliw gwyn mae hefyd yn arwydd o cael iawn o'r lliwiau sydd yn dod mewn yn ffasiynol ar hyn o bryd. Gyda'r trwser, dynwch chi'r bag un ochr un i Bethan. Gyda'r trwser, ddim yn am trwser oedd yn rhyd dyn. Ar hyn o bryd mae gymaint o trwseri syth a sginni ar gael. Wrth gwrs, o beth ddim yn gyfarwydd o wisgo trwser am sbel, felly oedd e'n bwysig bod ni'n cael rhywbeth oedd yn gyffyrddus dros ben. Yr unig beth sydd ddim cweit wedi gweithio, mae rhaid ni gyfadde, mae'n cael balans yn ysgidiau bach yn rhyfedd, felly yna ffa mwyn pwyso ymlaen fan hyn. Felly, er bydd hi'n cael dod o'r wisg, dyn ni ddim yn credu bydd hi'n moyn mynd ar ysgidiau. O, wedi, mae ddyddiau cynnar yn diwy, achos mae sto lot o amser wedi bod ers i chi gael y penglin newydd, ynddi fe. Mi ddaw'r sodle nôl gyda'r amser, yn dawn. Nad yw'r rwth y gwallt nawr ten, fi nes ti? Ie, eithon ni bach yn fyrrach yn y cefen, a bach fwy siarp wedyn dy'r ffringe, a wedyn cwpl o heine mewn. A ti'n hapus da hwnna? Ydy, mae'n teimlo neis, ydy, mae wedi sgymhau e tymau bach. Ydy ti wallt da, ta beth, ydy ti'n lwcus fanna, ydy ti? Emma. Y collier. Wel, fel wedi si gynnau, ni moyn rhoi bach o sparkle nôl mewn, bach o shimmer gyda'r palet yna, palet hyfryd o Kiko. Ond nath hyw dewis yr lliw sydd ar y gwisau. Oedd yn teimlo roedd nes i ddewis, ddim cweit yn ddigon da. Felly, nath i gweud, allai ni bach yn dywyllach ar y gwefus. Yeah. Ond i fel, oce, okay, ffain. Ond na, mae'n edrych yn bert iawn, a mae'n tynnu mewn gyda'r lliw gwyn yma, sy'n mynd i fod yn drend anferthol ar gyfer y geia. O, ti'n teimlo lle ti'n neud o'n dina nawr, Bethan? Wel, na i arbrofi, dwi'n meddwl, ie. Wel, ni gyd yn hapus gyda'r cleino. Beth am Sioned y ferch yn dweud ar y gwaith? Mae Sioned yn dod fan hyn nawr. Coes yn ôl at ni, Sioned. Felly, dy farn di, dy fam yn fan hyn nawr. O, fi'n meddwl, mae'n edrych yn lyflu. Ie, hapus iawn. Hapus, hapus iawn. A chi'n gwybod beth? Wedys i oedd Sioned yn gynharach, o fi lygod y jacket i, mae wedi bod yn ni ar pnawn da odi wedi weles i farno, es i brynu fe. Pobl yn gwrando yn ti fel. Gwaith, gwaith. Cofiwch nawr gwfusau lliw gwyn yn ffysiynol iawn. O, na ni Wel, wedyn ni bod eisiau chi'ch dwy fynd i ddathlu nawr heno. Pryd bych o fwyd neis ar y ffordd gyrten o'r beth, ie. A pryd ti bant i'r coleg eto nawr? Wthnos i fori. O, so mae dy ti sbel fach to. Wel, beth am pob hwyl dar pen glin yna? Ie, byddwch chi'n ôl heb y ffon cyn pen dim. A gallu joio. Ie, diolch yn fawr i chi yn y mewn. A diolch i wneud job gret, boys. Diolch yn fawr. Ie, ffantastig. Llywyddiad arall.